Kua huraina mai e reipa tā rātou kaupapa tāke hou, engari e hari te mea he whakatūmeke nui kei roto. Hei tā reipa ki te pōti hia rātou hei kā wanatanga, ka whakatūria he tāke moni hua, te kaumārima ōrau te uara. Ka pā te tāke nei ki ngā whare katoa i tū atu i te whare o te whānau, tai atu ki ngā hea i roto i ngā pāmu, ngā umanga, ngā whare rehi, me ngā tahua pūtea tā wāhi, ko ngā kaupapa mana whakairo hinengaro hoki ka tāke hia ki tēnei tāke hou. Tuia ka hoki ake te tāke teitei rawa ki te 31 ōrau mo te hunga e whiwhi ana i neke atu i te kotahirau e 50 mano tāra i te tau. Ka whakakorengi atu te tāke tāpiri ara te GST i ngā hua rākau me ngā hua whenua. Ko te 5 mano tāra tuatahi o te utumahi a te tangata ka noho tāke kore. Labor's plan is a bold one. It's a game changer, which creates greater fairness, allows us to keep our assets, pay off the debt, and build a stronger economy. Kāore e nei whakaritenga tāke nei āreipa e pā atu ki ngā whenua Māori me te rohe o tautahi mo te 5 tau.